Ég ætla að segja þér smá sögu þrí eggi. Ég viss að það þinn áhuga kauki. Harry með öri var þeirra eina von. Það var í draugherður og hann hét Ron. Hinn klára Hermæni ekkert smá íkon. Þau börðist við Voldemort alveg lón og don. Þau kynnast í lestinni til Hogwarts-skóla. Læra þar á hvert annað að stóla. Koma svo í skólan kynnast Draco Malfoy sem reynir síðan vera algjört ói. Þau eignast okkur óvinni, þrjá kannski tvo, jafnvel einn ef tekinu með svo vondi Snape. Hinn er hétu Quirrell og Voldemort. Einn maður eða tveir, enginn vissi hvort. Þríeggið endar í bardaga. Sigrar og virðist búin þessi saga. En aðeins tíma bundið sýnir þolinmæði og frið til þá tekur næsta bók við. Fyrir þá sem eru áhugasamir má finna næstu bók undir nafninu Harry Potter og leyniklefin. Takk fyrir okkur.